Selamat pagi semua, selamat betemu sekali baru maya hari minggu tu. Jadi shalom, salam satu pengasih Tuhan Yesus Kristus di dalam pengasih kitai, awakka pengasih Tuhan enggau kitai semua. Jadi pagi tu aku deka mai kitai meda dalam jaku Tuhan dipelajar kitai pagi tu dalam surat Job bagi 2 ayat 1 sampai 10. Jadi tang sebedau nya kitai ngambi awak besampi dulu, ku ngiring kitai dalam sampi. Tuhan Apai kami di dalam surga, di dalam nama Nuan, Jesus Kristus, kami datai ngagai Nuan, meri puji, meri sembah basa mulia ngagai Nuan Allah Taala kami, ti idup, ti bekuasa, ti penuh mulia, Raja di atas semua raja, Tuhan di atas semua tuhan. Berekatka kami ke benung belajarka Jaku Nuan, beri Roh Kudus Nuan nyadika pengajar ngajar kami, awakka kami ulih mereti, ulih nyelam Jaku Nuan ke chukup dalam kena ulih selam runding mensia. Kami ngelaluka Roh Kudus Nuan enggau kami, Apai, diatu datai ke penemu Iya. Kuasa-kuasa ke jai, kuasa pemetang ti ka ngeruga kami, kami ngenyauhka nya dalam nama Jesus Kristus nadai bekuasa. Terima kasih, Apai. Kami minta semua sampi tu dalam nama Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Okey nyadi batang pejurai deka dambi aku ngagai kita dalam bagi surat Job tadi iya nya Tuhan ngemendar tang bisi sekat iya. Tau. Jadi Job bagi 2 genteran 1 datai ngagai 10 Lebuh bala serega datai baru ngadap Tuhan, Sitan mega bisi enggau sida. Ko Tuhan nanya Sitan, Pulai ari ni nuan? Ko saut Sitan, Aku udah bejalai kia-kia di serata dunya. Ko Tuhan, Kati nuan bisi meda nembiak Aku ti benama Job? Nadai siku orang dalam dunya tu ti tetap sereta lurus baka iya. Iya nyembah Aku lalu nangi ngereja utai ti jai. Nuan udah minta Aku ngemendarka nuan ngelaban iya enggau nadai kebuah, tang Job enda berubah mengkang lurus baka selama. Ko Sitan nya, ko saut Sitan, Mensia deka ngelengkaka semua utai syukur nyawa iya idup. Tang enti nyema nuan medis tubuh iya, iya tentu deka nyumpah nuan abis bulu pala. Ko Sitan bejaku, ko Tuhan bejaku enggau Job, Enti pia barang ko nuan enggau iya, tang nuan anang munuh iya. Udah nya Sitan ninggalka ninggalka udah nya Sitan ninggalka Tuhan lalu ngasuh Job kena laban barah nyerangkap tubuh kenyau ari tapak kaki datai ngagai ke penyum pala. Job mansang ngagai tugung uras sereta duduk dia ngeris tutup barah ti makai iya. Ngena kerimpak kebuk. Datai bini iya lalu bejaku ku iya, Kati nuan mengkang lurus? Kati nuan mengkang lurus? ku bini iya. Bini iya nanya Job. Baka lurus baka selama, lapa nuan enggai nyumpah Allah Taala udah nya mati? Ko saut Job, Nuan bejaku ngapa, lebuh Allah Taala udah meri ke kitai utai ti kitai utai ti manah, gaga kitai nyambut iya. Enti enda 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 patut kitai mutap enti iya ngasuh kitai merinsa taja iya kena Ti taja iya kena tinggang pemerinsa tang Job enda ngeransi ngagai Allah Taala. Jadi kitai udah belajar ke leka jaku Tuhan tentang penaluk Job. Jadi penaluk siku mensia ke nama Job bala menyadi di dalam pengasih Tuhan. Nyadi munyi ko jaku Tuhan tauka bata pejurai, Tuhan ngemendar tang bisi sekat iya. Lebuh kitai beratika surat Job tu bagi kedua tu iya nyadika siti lalau endur kitai bepegai ngetanka pengarap kitai ba maya nyingkang hari teka datai. Udah tentu kitai napi penguji ke diasaika Job. Job ti ngasaika penguji pemedis au ti kitai beratika ngagai Job Ya, Job tetap bepanggai ngagai Tuhan. Bin taja pan bini Job enggau Job baka ke enda sejalai sepenemu, ti kitai beratika pengidup kitai sebagai laki bini harus besukung di dalam pengarap kitai. Nama kebuah laban Sitan bisi diau ba tengah-tengah pengidup orang ke arapka Tuhan. Laban ti deka ngelabuhka orang ti arap ngambika. Badu arap ke Allah Taala nya tuju iya. Bini enggau laki lebuh maya siku ari seduai iya bisi tusah, bisi ngasaika pemedis, kitai ukai meransang iya ninggalka Tuhan. Tang kitai meransang besampi begulai merindang pangan diri, lalu besaup macha dalam Bup Kudus sereta meransang ngenatka ngetanka pengarap diri dalam nempuh maya kitai ngenatka pemedis. Au nyadi genteran keterubah Tuhan ngemendar tang bisi sekat iya. Enti kitai beratika dalam genteran satu enggau dua enggau tiga tu bala menyadi tu kitai beratika genteran satu enggau dua tu aku ngingatka kitai enti kitai beratika ngingatka kitai amat amat jaku Tuhan. Ti munyi tu enti kitai beratika jaku orang tuai kelia aku ingatka jaku orang tuai amat ku jaku orang tuai munyi tu anang bangat kelalu bejaku. Iya ke enda betul. Antu baruh dagu. Sama enggau ba genteran satu, cherita ke Sitan tu bisi di sebarang endur diau. Maya raban serega betemu enggau ngadap Tuhan pun Sitan bisi dia. Tang Sitan nadai bekuasa tauka nadai uhh nama nya nyembah Allah Taala meh nya. Tang iya ngiga jalai bekeni ku iya deka ngemediska anak-anak Tuhan. Nyadi ditu kitai beratika Sitan mega bisi dia nany maya bala serega datai baru nunga Allah Taala. Genteran kedua ku Tuhan nanya Sitan pulai ari ni nuan dinga kitai berati. Tuhan nanya Sitan betanya pulai ari ni nuan nama kebuah Allah Taala betanya munyi meda iya bisi diau betengah-tengah bala serega ke nunga Allah Taala. Lalu pulai ari ni nuan dia Sitan madah ke diri udah bejalai di serata dunya reti nya Sitan tu bagas amat bejalai ngiga orang ke ulih dikelakar iya di serata dunya ukai semina siti negeri. Di serata dunya reti nya Satan tu nadai ngetu ngiga jalai ngelabuhka orang. Ba genteran ketiga, Tuhan betanya sereta nerang ngagai Satan tentang pengidup. Pengidup iya ke benama Job. Iya ke benama Job. Utai ke ditanya Tuhan ba Sitan, Kati nuan bisi meda nembiak Aku ti benama Job? Nadai siku orang dalam dunya tu ti tetap sereta lurus baka iya. Job nyembah Allah Taala lalu ngasi ngereja utai ti ngereja utai ngereja utai nadai enda ngereja utai ti jai. Nyadi Job disebut Allah Taala mengkang enda berubah lurus baka selama. Ditu kitai beratika ba genteran satu, dua, tiga tu, Job tetap taluk ngasika Tuhan. Taja pun Sitan tu ngunangka ulih iya deka ngemediska Job, aaa taja pen Job tu tadi aaa diuji tang Job enda limpang ari Allah Taala. Job diuji ukai alang-alang, ukai mekang-mekang, tang Job diuji reti nya nama Job kelia iya ke benung bekuasa tauka dipuji nyau nyadi orang ke nadai daya laban ke diserang penyakit. Nyadi enti kitai beratika Job disebut Allah Taala orang ke lurus, orang ke nangi. Tang Satan pandai. Laban enggai meda Job kelalu rulus kelalu uhh nama nya nangi ke Allah Taala. Nyadi genteran kedua Tuhan ngemendar tang bisi sekat. Job bagi dua ayat 4 sampai 6. Tuhan ngemendar tang bisi sekat. Ti kitai beratika ba genteran 4 enggau 5, Sitan nerangka baka ni jalai nguji pengarap Job ti disebut mengkang enda berubah. Satan nerang ngagai Allah Taala, U enti Job tu diuji baka tu, amat enda Job tu taluk ke nuan, amat ja Job tu ngasi ke nuan. Iya, Satan tu endang baka nya betanya ngagai Allah Taala. Ji kitai beratika enggau lebih jauh agi. Satan nemu meda runding enggau ati mensia. Nama ko Satan, mensia deka ngelengkaka semua utai, syukur nyawa iya idup. Diatu ba pengujung dunya mayuh orang ngidupka nyawa tang ngematika semengat. Nyadi ngejup tu enda sayauka nyawa mati tang rinduka semengat diidupka. Au diidupka. Mensia deka ngelengkaka semua utai syukur nyawa iya idup pia ku Sitan. Tu amat baka kemaya hari diatu ti kitai bereti sekeda mensia sanggup agi lenyau pengarap. Sanggup mati ke semengat ari ti ngidup ke nyawa diri. Reti tu mensia lebih agi ngidup ke nyawa diri ari ti ngiga Allah Taala. Kadang-kadang ngiga Allah Taala tu mayuh kedalih. Mensia nyau nadai hari besembiang, nadai hari macha Bup Kudus, nadai hari enggau nginjil, nadai hari enggau gempuru sampi tauka besampi. Laban ti kelalu lelak lalu mayuh pengawa, bereti nya nadai ruang enggau peluang diberi ngagai Allah Taala, nadai ruang enggau peluang endur bejaku enggau Allah Taala, Nadai ruang enggau peluang endur ngereja pengawa Allah Taala laban kelalu lelak ngereja pengawa ti ngidupka nyawa diri. Enda salah kitai ngidupka nyawa diri bala menyadi. Tang anang ninggalka Tuhan di dalam pengidup kitai. Anang nejuka Tuhan tu ditisi. Anang nejuka Tuhan tu di baruh. Tang diberi Tuhan tu di mua, di belakang, kiba kanan lalu di atas kitai. Ukai pengawa di atas kitai, Tuhan di baruh, di luar din ukai. Tang Tuhan ke di mua, Tuhan ke dalam pengawa, Tuhan ke di belakang kiba kanan kitai, tang kitai awakka kitai di baruh Tuhan. Baru kitai dilindung bisi pengering ke baru diberi Tuhan. Ti kitai beratika jaku ditu uh, genteran kelima. Kitai patut iya besukung, besampi besukung nusui ke berita manah. Ko Sitan madah ngagai Tuhan, enti nuan medis tubuh iya, tentu iya deka nyumpah nuan. Dinga. Enti nuan medis tubuh iya, ko Sitan. Nuan deka disumpah iya. Bereti ku iya, nyumpah nuan abis bulu pala. Ditu, Sitan baka ke minta pemendar ari Allah Taala ngemediska tubuh Jop, ko Allah Taala. Ko Allah Taala nagang Sitan, Tau ke enda? Enti enti kitai meda iya ba genteran keenam. Ditu sia tadi. Satan baka ti ngasuh Allah Taala tu ngemediska Jop. Tang Allah Taala tu enda ngemediska Jop. Tang Allah Taala tu ngemendarka Satan ngemediska Jop. Tang bisi sekat iya ti kitai beratika genteran keenam. Ko Tuhan bejaku enggau Satan ti pia barang ko nuan enggau iya. Tang nuan anang munuh iya. Ditu kitai beratika Tuhan iya ngemendar tang bisi sekat. Tuhan enda ngasuh Setan munuh Jop tang Setan ngemendar ke Tuhan ngemendar ke Setan ngemedis ke tubuh Jop. Ha, lebuh Jop tu kena pemedis bekeni ku gaya Jop, Nama utai ke dikereja Jop ti kitai beratika? Reti nya, pengarap Jop deka nempuh penusah ti balat sereta pedis. Jop deka nempuh penusah pemedis ke balat amat ditempuh iya. Jop mega balat amat diuji. Tang kitai beratika Jop iya tetap enggau Allah Taala. Tetap enggau Allah Taala. Jop enda ninggalka Allah Taala. Jop tetap betuaika Allah Taala. Taja pan Setan nguji iya ngena pemedis, laban Jop nemu tubuh tu sigi pulai ke tanah tang semengat pulai ngagai Tuhan. Poin ke penudi iya ti kitai beratika poin ke meda Tuhan ngemendar tang bisi sekat iya. Di dalam Jop bagi dua ayat 78, Jop diuji nengah pemedis. Diatu kitai beratika mayuh sebagai hamba-hamba Tuhan sakit. Au termasuk aku empu. Au nyadi dalam kitai sakit tadi puji Tuhan laban bini anak bisi nyukung, bisi enggau besampi, raban gereja pun nyukung enggau besampi. Ukai ngelemi ke pengarap, ukai mantul ke pengarap, tang ngangkat ke pengarap maya kitai sakit. Ha, dia kitai beratika genteran ke 78 Job diuji nengah pemedis. Au. Ti kitai beratika Job diuji nengah pemedis, udah nya Setan ninggalka Tuhan lalu ngasuh Job kena laban barah nyerangkap tubuh kenyau ari tapak kaki datai ngagai punjung pala apu. Nangka pembalat malat iya barah tu teruntung Job. Lebuh Jop dituntung pemedis bala menyadi nama pemedis ke diasaika Jop? Sitan ngasuh Jop kena sakit parah. Ukai alang-alang pemedis tu ditapi Jop, selampur tubuh Jop kena. Tapak kaki Jop pun kena, tubuh datai ngagai tubuh, datai ngagai punjung pala. Maya tu udah tentu Jop ngasaika diri Pemedis ke dasai ke Jop balat amat pedis. Pedis diasai ke tang taja pen ngasai ke nya pedis, Jop enda nyumpah Allah Taala. Jop diau diri. Jop nemu Allah Taala deka ngabas iya, deka ngering ke iya. Genteran kelapan tu ti kitai beratika jerita ke Jop maya iya kena pemedis iya ukai pulai ke rumah. Ukai pulai ke rumah tang ngagai tugung utai ti kamah, iya nya disebut tugung uras tauka sampah munyi ku jaku diatu. Jop diau din. Nama pengawa Jop diau din udah nya tentu Jop udah tentu Jop ngelarika diri. Ha, laban nama kebuah Jop ngelarika diri? Iya nemu orang enggai begulai enggau iya, iya nemu orang enda ulih ensium iya, iya nemu diri empu udah chukup kamah secara tubuh. Tang secara roh, Jop kudus. Nyadi mega, pengawa Jop ba tugung uras nadai pengawa bukai tudah aki kitai Jop. Pengawa kitai aki kitai Jop iya ngeris tutup barah iya. Ha, ti ngeris tutup barah ti makai tubuh iya. Iya nya ngena kerimpak kebuk. Au kerimpak kebuk. Nya ti kena iya ngikis bekau abi barah iya nya, tutup barah nya. Maya Jop sakit tu dia iya nguji enggau naka ulih iya ngubat diri sereta tetap enggau Tuhan. Nyadi Jop enda limpang ari Tuhan, Jop ngiga jalai diri empu ari Tuhan, Jop enda ngira uras ka endur iya diau. Bereti nya pengidup Jop diasai ke Jop asai ke uras tugung uras, asai ke sampah. Laban nadai siku orang berani enggau Jop begulai, nadai siku orang mega ka ngansak semak tudah Jop, nadai siku mega orang ka berani nyukung tudah aki kitai Jop. Nya alai Jop digambarkan duduk ba tugung uras. Bereti nya nadai pendiau. Ha. Nyadi poin keempat Tuhan ngemendar tang bisi sekat genteran ke 29 genteran 9 sampai 10. Bini Job ukai meri pengering ngagai Job tang ngasuh Job lemi. Nah, nya masalah iya. Au bini. Ku iya genteran ke 9 Datai bini iya lalu bejaku ku iya, kati nuan mengkang lurus Baka selama lapa nuan enggai nyumpah Allah Taala lalu mati. Ko saut Job, Nuan bejaku ngapa lebuh Allah Taala merika kitai utai ti manah gaga kitai nyambut Iya. Enda pia? Enda patut kitai mutap enti Iya ngasuh kitai merinsa. Taja iya kena tinggang pemerinsa tang Job enda ngeransi ngagai Allah Taala. Haleluya. Ditu kitai beratika siti gambaran pengarap Job chukup besai, chukup dalam ngagai Allah Taala. Nyadi ba bini Job ukai nyadika pengering Job maya Job kena penusah. Tang ngelemika pengarap Job. Baka ni ku iya ngelemika pengarap Job? Iya datai din iya nadai ngasuh Job besampi. Iya datai din iya nadai madahka Job keringka ati. Iya nadai datai ngagai Job, iya nadai madah munyi tu, Kasih endur Job semak agi endur ngagai Tuhan. Nadai munyi nya. Tang nama gaga pengindik bini Job? Ko bini Job bejaku maya Job ke sakit, betanya ko iya Job sekalika mengkang lurus baka selama. Nya tanya iya, Kati nuan mengkang lurus baka selama Job? Nya ditanya bini iya ngagai aki kitai Job. Nyadi udah nya iya betanya ngagai aki kitai Job, ngasuh nyumpah Allah Taala. Dinga. Ngasuh nyumpah Allah Taala, ukai ngasuh Job ngiga Allah Taala. Enti pia, enti Job nyumpah Allah Taala, iya lalu parai nya dikeneka bini iya. Reti nya bini iya secara mata dunia, bini enggai meda iya pedis bansa nya. Tang bini iya enda mering secara rohani semengat Job dini enti iya parai maya nyumpah Allah Taala. Nya alai ngagai kitai bala menyadi bini enggau laki harus besukung kerejasama di dalam kitai menghadapi lebih agi diatu maya pandemik covid 19. Udah tentu di dalam keadaan situasi kelebih agi kitai sebagai hamba Tuhan. Au, bisi nya dalam kekurangan, bisi nya dalam sakit, bisi nya dalam tusah. Ingat, bini enggau laki adalah siti uh, uh, kubu ke kuat bekerjasama dalam mela pengawa Tuhan besampi ngagai Tuhan. Nyadi ditu kita berati ke pengidup jalai melaki jadi melaki bini sama bekering ke pangan diri dalam pengarap ukai ngelemi ke pangan diri. Nama ko bini Job lapa nuan ngai nyumpah Allah Taala ngambi ke nuan lalu parai. Nya siti utai ke enda betul di dalam pengidup kitai sebagai orang Kristian. Ingat, enda patut kitai nyumpah Allah Taala laban aki kitai Job madah enda patut kitai nyumpah Allah Taala lebuh kitai kena pemerinsa. Tang maya kitai diberi berekat kitai gaga haleluya puji Tuhan. Nya aja utai ke deka kitai. Nyadi Allah Taala bepesan ngagai kitai semua ngena surat Nabi Job ngambika kitai taluk ngasi ngagai Tuhan bekerejasama dalam ruang bilik arapka Tuhan. Nama pun situasi utai ke dasai kitai jam ke diatu pemedis pemerinsa pengurang ingat melaki bini arus duduk besama ngagai Tuhan besampi. Tuhan bisi jalai tertentu iya laban Tuhan Allah Taala ti meda sereta nyaup nuan enggau aku. Nyadi kesimpulan iya, Job satu, Job mengkang lurus sereta arap taja pen lebuh Job ngasaika pemedis ditapi iya. Kedua, Tuhan ngemendar tang bisi sekat. Taja pen Tuhan ngasuh Job ngasuh Setan tu ngenataika pemedis ngagai Job tang Tuhan bejaku munyi tu, Nuan anang ngambi nyawa iya. Dinga. Tuhan enda ngasuh ngambi nyawa Job taja pen Tuhan ngasuh ngemendarka dalam pemedis iya. Bereti nya Tuhan bisi di tisi Job. Tuhan bisi ngemataka Job. Tuhan ngelakka Job tusah enda lama tang udah nya Job deka nyadi orang ke diberkati Tuhan. Amen. Udah nya ketiga, Job diuji nengah pemedis. Pemedis ke dasai ke Job nya sakit barah. Sakit kulit tak nangka iya pemedis dasai Job tang Job enda merening pemedis iya lebih ari Tuhan. Job merening ngagai Tuhan. Keempat, bini Job ukai nyadika pengering Job maya Job kena penusah. Ingat, bini harus nyadi penyukung laki iya di dalam menghadap lebuh laki iya napi semua utai ke pedis tauka nyamai. Ninga. Pengidup ti udah pengidup ti udah jadi melaki bini tauka beruang bilik. Kitai ke jadi melaki bini harus iya bisi ngayan ke diri empu orang ke bepengarap bersama. Kitai sama besaup meransang ngering ke pengarap pangan diri, sekali maya tusah ke tauka maya nyamai. Sekali ke maya sakit tauka maya gerai, sekali ke maya lapar tauka maya bisi pemakai. Kitai mega bekerejasama ngelempungka pangan diri di dalam pengarap kitai. Ke nyadi nya jaku Tuhan aram kitai besampi dulu ku ngiring kitai dalam sampi. Tuhan Apai kami di dalam serega, kami meri puji basa mulia ngagai Nuan laban kami udah belajarka leka jaku Nuan. Nyadi kami nyerahka jaku Nuan. Awakka Nuan ti bekereja, Nuan ti bekuasa, Nuan ti ngiring ngembing kami, Nuan ti enggau kami, berekatka bala ke ninga, berekatka bala ke berati, berekatka bala ke peda. Terima kasih Allah Taala, penyakit covid jauhka ari semua kami, penyakit derian balta jauhka ari bala kami. Apai, kami nyembah Nuan, kami ngemesaika nama Nuan, kami ngeninggika nama Nuan. Kami besampi minta semua tu dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus kami besampi. Amen. Amen. Okey, terima kasih ya Tuhan berkat kitai.